That's my mom. Abto gawin niyang banig. Native. Mat. Banig. Abtuhan ang romblon para gawing banig. Lisod di ay hirap mag gawa ng native na banig or native na higaan. Pang floor mat. Guys, tingnan nyo guys, romblon yan guys, binilad, gibulad sa adlaw, kahimuon og banig. Yan guys, mag-iwan ng bakas, please follow, like and share. Please support me by sending stars. Babu, love ko kayo.